Bon, nos agenda di parlamento ta hopi druk. Tin tanto reunion local, pero tambe reunion afo. Pero pa loke ta trata reunion local, nos a caba cu dialuna entrante nos tambe tin tratamento di varios presupuesto, caminda cu nos tin oportunidad pa haci nos pregunta na parlamento pa con esaki nan ta. Esey ta presupuesto nan di College van Hoge Staat, anto e presupuesto mes, najaarsnota di pais Aruba mes, esey no a yega parlamento ainda. Anos, como fraccion di PPA, nos a trece pa dilanti, cu nos ta hayele hopi fastioso, cu nos no por plania di antemano corectamente, eficientemente, pasobra e presupuesto ta tarda pa yega parlamento. Anto, esaki ta algo cu hopi lamentabel. Fraccion di PPA a trece esaki pa dilanti, skerpi, pasobra no por ta asina cu nos ta den, manera ta bisa, final di un aña y ainda nos no a haya e presupuesto di pais Aruba. Den pasado, pa loke ta presupuesto di 2026, imagina cu e najaarsnota no a yega ainda. Tambe e najaarsnota tin cu yega ainda, e LIM, dus e landsverordening instelling ministeries, tin cu yega ainda pa nos por debati e budget y pa nos por pasa den parlamento. E presupuesto di 2026 tambe mester drenta ainda, dus tin un sinfin di reunion cu cuminsa bay tuma luga. Y banda di esey tin miembro di parlamento nan, miembro di parlamento cu tin cu atende reunion den exterior. Dus kico mi kier bisa pueblo di Aruba, cu e agenda ta hopi preta y nos tin comision tambe, reunion, diferente reunion di comision tambe andando. E agenda ta hopi preta. Manera abo sa, nos a sali, por ehempel, ayera nochi, hopi laat, ainda trempan caba nos den parlamento pa atende cu nos responsabilidad y ami, manera m'a pidi boso pa ta presente, a manera cu nos informacion, tambe deber pa manera m'a sali diabierna, informa pueblo cu kico nos a haci, kico ta e stapnan cu nos a tuma, y ta e deber tambe di fraccion di PPA pa sali y informa pueblo back, osea, kico ta e resultado di nos peticion y kico ta e plan cu pais Aruba tin.